Aku bagai nelayan yang kehilangan arah dan tak tahu kemana. Ku harus bersandar. Oh Tuhan, tolonglah tunjukkan jalan pada diriku. Reza, gadis asal Jeneponto, Sulawesi Selatan viral karena suaranya mirip artis mendiang Nike Ardilla. Karena viralnya Reza diundang stasiun TV swasta ternama Trans TV untuk tampil di Brownies Trans TV. Saat tampil di Brownies, Reza diminta untuk menyanyikan lagu mendiang Nike Ardilla. Sementara Ketua Nike Ardilla Fans Club, NAFC, se-Indonesia, Emma Amrin mengatakan, pertama kali mendengar suara Reza dikira lip-sync. Pertama saya dengar pertama itu lip-sync, ujarnya saat tayang di Brownies Trans TV, Jumat tanggal 19 November kemarin. Saking penasarannya dan ingin memastikan itu suara lip-sync atau suara asli Reza, Emma Amrin terus mendengarkan suara Reza. Saya dengar-dengar terus, ada sih perbedaan, ternyata asli suaranya dia, sempat merinding juga sih, ungkapnya. Emma Amrin juga menyampaikan bahwa fans alum Nike Ardilla di Indonesia ada sekitar 5.000-an terdaftar. Dengan munculnya Reza, fans NAFC dapat terobati kerinduannya karena mendengar suaranya mirip Nike Ardilla. Emma Amrin merasa senang mendengar suara Reza yang mirip dengan artis yang diidolakannya itu. Izinkan cintaku berbunga di hatimu, biar terus pekan jadi kenyataan.